Damin ini batana sumurung san salihut naroha. Ima mangaramu hati-hati doho pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatani Tuhata nanaeng sipa husur-husurota jelas yahangulu honota. Apalah di minggu sadarion di minggu ekologi na pinatupani hagabipi. Ima topik sude ditopa merhiti Kristus. Tajaha jala tatangi humma. Iman tersurat di suratnya Apostel Paulus mendapoton huria Kolose. Biddu na parjolo. Dimulai san ayat 15 sahatu ayat 20. Katangi humma sonoma didot disi. Sangap ni Tuhata manguluhon huriai. Ibadah dosuman ni debata na so taridai na perjolo tubuh sian nasa na tinopa. Ay marhiti sian ibana do ditopa saluhutna na di banua gijang doho na di tanoon. Na tarida doho na so taridai. Aka habangsa, aka harajaon, aka gonggoman, aka parhuasoon saluhut na do ditopa marhiti hite ibana jala marhapatean tu ibana. Jala di jolo ni saluhut na do ibana. Jala saluhut na ido hot di bagasan ibana. Ibana do ulu ni dagingi. Ima huriay. Ibana do permulaan nang perjolo tubuh sian akan mati. Asa ibana perjolo di na saluhut na. Ay dito tuhon de batado. Naing maringanan di bagasan ibana sadok hagogok naing. Laos marhiti sian ibana do padengganon na tu dirina saluhut nai nang akan na ditano nang akan na di banua gijang dung di patupa dame marhiti-hiti mudar na sian silang nai marhiti-hiti ibana ima sahat ni turpuki. Dang apalah huboto manginang adong dope sanga partikiata dihita merenung sude perdalanan ni ngulu taon dohok mamereng akan masa. Nang apalah hubonto kita na adong nuaing di bagas joroon sanga dope adong partikiata merenung sude perdalan ni nguluta dohok mamereng akan masa. Allah hubonto kita adalah orang-orang yang super sibuk. Ya. Super sibuk. Bahkan saya kira kurang RI. Ya. Saya juga merasakan secara pribadi. Juga lima ilo Tuhanon. Sadari adong seperna manang adong bonusna jam ni. Alani sibukna. Alai tapuji matu Tuhata dan dipalawasi. Alas super sibuk kita, alani sibuk na hita di samping sibuk gudang akasi pikirata. Taringot tungulon, dohot boha hita tujulu. Pasti doi. Alana olodo jolma, alani gudang ni si pikiranna, alani panosak ni akka kesibukan, alani tekanan-tekanan hidup, gabe saya terus maibana, terus sibuk di kesibukanna. Tapi yang diboto saban. Tapedang be di jamoton hahi pasonna. Istirahat juga tidak diingatnya lagi. Lalap di akka perlalapan. Adong na sangat sibuk. Adong na tenang-tenang. Otu dohonot tama. Dang adong be sangat tiki mengevaluasi. Alani sibuk na nakidang adong betiki lau mengevaluasi bahkan merenung sejenak ahana masa doh naum masa di tengah-tengah ni padalani nguluta mamereng aka pardalanan naum tabulisya ka amangina. Ido asaro kapunguan na tua-tua talansia nung sangat tu umuri bah dang haulah hapi-hapi poso. Kalau begitu cepat berlalu. Dang haulah hapi-hapi poso. Boha, adong dope hita na sanga merenung sejenak merenungkan selalu akka perdalanata doh dan dohonota akan yang masa.
Alai pangidua kuti hita kaamanginang, saya pasti doa dongi. Ini pangidua. Saya pasti doa dongi kaamanginang mamereng majolo hita boti. Boy do nuaing dibayar ko kamu sudi akan nama saun. Na di Portibion, na di Tangerangon, na di Toppa di Bata. Mula kajamitan nuaing di pahobar itu minggi ekologi. Jala tahap may nuaing tu akan naniyay ni akan natutuatan si haporas do akan na jonok taringon tu masalah tutup TPL. Ya, yang sudah 40 tahun lebih dipakai oleh TPL. Kepala saat kita taringon tu akan dia menuangi. Kalau begitu luar biasanya, alam ini juga dikuras dan tidak terawat. Dalam sempat dupini hilala ala itu bado jabuni inuku. Mula dong akasong na sotabo. Terido kodo bau on terina. Nang berengot tadi kamang di pasahat debatado saduguna du Portibion alai Roma jolmai ala ni mokusna dang be perduli tu kebersahabatan dengan alam. Mula tabirin selalu tabaya koni selalu nak kamang dohot nang panupan di bata tu hita salugutna. Di pasahat di bata hamu aka amanginang tumo nang indaw. Nang idway? Budu hubayak ko ni. Budu tabayak kon, boleh bayak ko kamu nang songol dia do, di pataru di pasahat di bata hamu tuluat Tangerang tubo nang indaw. Las di luas di bata hamu mangadubi akan apait. Las di luar di bata ru hamu nuain di luar di mata kelas di roha. Jalan di pasik kopi sahat tu sadarion. Di malas di bata ada selalu nak kamang nama saya. Tahat ho tu bonang indaw. Kau nak kabarita ni hamu kamang ina anggutik ini saya simpang Islamic Center namang satu son. Wah, mau madada ni merbutul-butul segala macam ni nah. Dia hamu jalingot tamu do rasamu ni. Ya. Las di bagasan ni do satu bagasan tiko di luas di bata do hita mangadu biakan napait. Di luas di bata do hita mangadu biakan las di roha. Jala di pasikop di satu bagasa sanaria ka amang. Apalagi tu akka natumua teh. Karena matuma nung ay ngakalan siya. Nang adong akay nakon na nuay nang karejo do akalan na asing. Adong monwen nga sumarkamulian, adong mana sumanguli. Semua itu menjadi bagian dari perlindungan kita. Jadi bagasan ka perlindungan ini maka tubuh suku-suku di hamak kamang nawar nang guru ko nate. Bagat do na nulido. Natuk sangunang manenendero, nasungunang nasungudido. Semua kita merenungkan. Sudah kita merasa terbeban. Bagaimana ini, bagaimana ke depan, mamering akan masa depan. Nana tabering, alay nakidok, ditop pada batado isa luhukna. Song nakiturpuk na tabege kamang. So akan natua-tua kita nakin, ada kerinduan. Aha masih dohonot tanung tabering sa duhuk na nakina ni, song nang nijahon ni amata, situ tempa 1000 nakid di episteli, natapadumu tu epangilyo. Nung tabiring sudi akan namasay, nung dilapatiho sudi akan namasay, nung dilalaho sudi akan napaiti, do saluhu akalas dirohai, aha masih dohonom mutu debata. Totu, kodohonom ma, tumpar dengan bahasa do Jahoba, balgado asini rohana, amin. Tadok kojo. Tumpar dengan bahasa do Jahoba, balgado asini roham 2 3 ya. Tumpar dengan bahasa do Jahoba, balgado asini roham. Itu boleh dilahun yang au napait. Tatung do honomu Tuhan, koran napait do huai, tidak mungkin. Koran nahacik do huai Tuhan, tidak mungkin. Pasti lebih banyak yang kau terima adalah kasih setia Tuhan. Itu. Mula penakin hujo bamarhite kiris ni on, teng termarsiadu hita nakin, anggo dihilale mana dengan bahasa yang dibata, betul picitun nari. Beh, sa nama habe salduni huriaon. Aina waran wae. Ditanya aku matutu. Ang ngapalay fasilitasi huriaon kiris na bani ba menutu kadat danaki. Mula soroi mana. Ko sorino sa situ nakamang. Dan gabi dong. Sa dia bisa juto. Aina waran naingon.
Mama tutuina. Nah, ujungnya kayak gurang digarjoi, gurang dia kayak kiri akan seringkan. Nah, ini menjadi bahaya. Apa? Ada risongon di dahat di balanga, di palastik rupani. Oh, itu HP. Dan datu dia behepenge. Ya, tu dia kunia macam Belgia dia kamang. Apalagi ada musik namoding. Bo, adong naneng moding, berkau mah. Pasti do tusi adong kan semunga. Adong tusi palang hitam. Itu. Ada soro amata kitu dewan dia guni amang situ air hari tonga saya ilop imana lu tangan na tua suatu ngalung na moding dua son. Awla moding sahalak terus dia amang ritonga 2 juta. Songonang mau moding satu ujung tahu perhurian oba. Boleh moding bang ngaminus be. Ai 1 juta na manakin sa M. Anang tampo to mi. Alai basa siap mak nang benoto tak narong dah. Asona Tuhan kita. Alai kerinduata tol khasita saat tahun 2025 on. Di pasal Tuhan tak akan baga-baga. Nah tapi nakin adong akan apa? Adong na memang mabai kita tidak nyaman di dalam kehidupan ini. Alai dohonot tama perding dan bahasa do jago babalgado asini roham. Iko songolido haluar sa simakudap tau na kamang. Sa ikolobisan ini na tapi kiri. Ungkapan-ungkapan na songolido ikon haluar sen akan na porsea. Itu dah, aku nasa porsea do, berang boy do holon ne. Kita pun nak do holon na, daong holon na paet do, kuai Tuhan, pasti do holon na songoni. Alai aku halak na porsea, lo bisian na kupikiri dipatu pa di bata. Lo bisian na husakabi dipatu pa di bata. Nah tabi ngolong-ngolong na Tuhan si bata. Noliata mak nunga di pasahat to serokap metodini burukot. Mertangi yang batu tuhani buhama asabu miseng mangihut saluhuna waktu dah honon tama di bagasan hoi tak alai unan gabe somar pakiri mau kita di saluhut akan namasai jala inna tabiring nuain di bagasan trupuk di Koloseon somal do trupuk di guari himne Kristus ya alai macai puitis jala teologis do hata nari pakir di son ima patakason haiseon ni Tuhan Yesus ise do ibana nakpe siap penjara do di surat si Paulus surat keamanginang alai mulut aja surati secara keseluruhan diturupoko tumakas di patorang ise do Yesus diturupoko di do keamang dia mengedupi ajaran sesat ya perpuda haliluon narotu huria kolose puda haliluonon nunga tu sangat mengganggu haporsiau. Babu belum ngapar pude halilu nak kaamanginang. Gebe so minoto be, dia na sitong, dia na salah. Gebe so minoto betul. Bulu bagudaku aka bidat-bidat, udang aka par pude haliluon, ajaran palsu mandok pawa holam marhite patik ni si Yahudi do, dabo haluau. Alani kok gabe rado tama aturat taring tu si panganon, si inumon, hari raya sabat do akan asing. Taring tu Yesusi di dok nasida. Ya Yesusi holas si pelua todi di. Ya Yesusi hola sipalia jiwa ni jolmani dang dohot paluahon sadok hadirio ni jolmai. Bingung ma jolmai. Dia do si nuaeng si utono-tono. Ujunga Roma nakiri pasiko turpona kaamang. Didok ia Kristusi ima suman ni debata nasotarida. Gambar Allah yang tidak kelihatan. Itu gambar Allah yang tidak kelihatan lapatan na dosdo dohot debata. Manifestasi yang sempurna na 100% ibadah di bata. Dada holan songon foto. Dada songon holan bayangan manang sumas-suman ibadah alai dos do hadirionna dohot di bata. Sudena adong di bata adong di Yesus. Kada honota amanginang dia adalah kepenuhan Allah. Itu saridok di Matius 3:10 taringo tu Yesus odo anakku haholongan ni rohaku do ibana tanyo kamu ma ibana asa salu dan nakinata jaha bahkan dapat 2 hon didok nang jol mape ditoppa de batado tudos turupana dohot tudos tu pangalahon di bata segambar dan sepeta dengan Allah.
Bahkan napa tuluhon didok museng ibana do na parjolo tubuh sen natinopa jala saluhut na adong ditop pada bata marhite marhapatia tu ibana do. Semua berfokus kepada dia. Bahkan napa pato didok Yesus do na parjolo hehe sen namate. Jala rona palimau Yesus do uluni huria. Jala parpudi dok Yesus do mabahen pardenganan do pardamian di jolma tu akka de bata doho jolma. Amanginang di jamata saunari bulu talapati sudi nakin pertama, kedua, ketiga sampai na parpudi macarekot do situ tupe opopta na idok ni hatan di bata diterpukon puasa. Torot do halak nuaing nga sering bingung menyikapi soal makna hidup. Nunga torop halak nuaing dang apala malobe ibana menyikapi identitas dan arah hidupnya. Mengapa? Karena mereka menjauh dari Kristus sebagai sumber hidupnya. Mula dalam dau halak sian hatan di bata, mula dalam dau halak sian identitasnya sebagai pengikut Kristus, maka akan semakin lama, semakin liling lam suatu si ido isido ibana. Nama nopa ibana isido. Bahkan dia sebagai identitas ciptaan Tuhan, dia tidak akan mengetahui lagi. Alanino gabe bingung mai mana, nung bingung mana, lamar lomo-lomo ma di bagasa padanmu karena tidak ada identitas yang jelas. Bingung do taringot tu makna hidup. Ai torop do halak mandok ka manginang, untuk apa kita hidup? Mereka merasa hidup ini hanyalah rutinitas saja. Garejo, mangan, modum, bahkan itu diulang-ulang rotasinya. Nah, tidak memiliki tujuan hidup yang jelas sehingga walau sudah punya banyak uang, walaupun sudah banyak pencapaian, mereka merasa hidupnya hampa, tidak ada artinya. Beko kamu juga. Kulo ngasong ngoni joloma, ya. Nunga gudak kepengna. Nunga adong aka pencapaian-pencapaian, tapi merasa hidupnya hampa. Tidak ada artinya. Kenapa? Karena memang identitas dia sebagai yang diciptakan oleh Tuhan, dia tidak merasakan itu bahwa pencapaian itu, harta itu dan apapun itu istilahnya, dia tidak merasa itu dari Tuhan. Idu ndaro haku asa bulu sota hilalain ni sepabahiran di bata, idu asa adong nekona gabe huli mahita. Masih lolean. Gabe huli mahita kikir laho mangaleon akan polusi urupan. Ini mungkin menjadi perenungan bagi kita amanginang. Firman Tuhan ini meyakinkan kita bahwa kita adalah milik Kristus. Mula tahilalado kita milik Kristus, dialah yang menciptakan kita, dan karena dia kita adalah menjadi manusia yang berdosa yang tidak bisa menyelamatkan diri sendiri. Alai nungagabe tapasahat diri tahun gabe ibana juru selamat pribadi. Kenapa sope totukon takas don motor nasida ka amangina. Asal dok nasida sama do sudia ka juru selamat. Toy mak handsome don ganteng do jadi mak enggak juga. Karena poso sudut na poso tung dengar do situ tu hatorangan ni trupuk jamento tarengo tu keunggulan di Yesus. Nama cai adulsen akapuda perpuda haliluon di Kolose. Alabeha, amanginang perlu potota. Ido saidok dang adong nasahat tuamai Yesus marhitesian. Yang go aka juru selamat nasingi aka amanginang hola sipa tududalan do. Ingat itu remaja na posobulu. Bahwa juru selamat kita itu adalah juru selamat manusia. Jika ada juru selamat yang lain yang Anda ketahui, itu hanya petunjuk jalan. Sipa tududalan di kola Yesus do sian akka juru selamat nabarani madok songoni. Jangan dong nabarani madok audu dalani do hasit tong. Jangan dong nasato mai Yeso marhite siana. Salinari omake unggulan ni Yesus tai. Alani undang sempat kamu bermain mata kepada juru selamat yang di dunia ini akan bahaya. Sehingga kamu tidak menikmati lagi sebagaimana identitasmu yang sebenarnya sebagai ciptaan Tuhan yang penuh dengan keterbatasan,
Tetapi kita menikmati itu. Kehidupan itu walaupun ada tadi na pahit, na tonggi, sehingga kita tidak lagi bingung menjalani kehidupan ini. Itu naruh aku nakina kajamita muna kaamanginang na luar biasa, sangat doho Tuhan, manatap na tinopami. Ya, senari kami senakin doho amasion, de bata, macai, dete, nasangapi, pinuji ma, guarno. Terkapal di tadi lagi. Aina kina perpulia mahutayan terbunian terhujung perpuline, nenggabe lebet terus. Kalau mungkin itu versinya. Sangat do Tuhan. Di mana kin di parari kami sebut amasio manakin de bata nasamai pinuji ma guarno. Itu di minggu ekologi kama amanginang buhara tutu sude merhasak pidong galubang mamuji di bata. Sude dan mamuji di bata. Alanido di bagasan minggu sadario sude ditopa marhite Kristus. Yakinkan diri kita masing-masing amanginang. Oh penatinopa ni di bata do. Alani buron na dilalakono natinopa ni di bata do ho. Hargailah dirimu sebagai identitas kerajaan Tuhan. Pajongjong madirim di tonga-tonga ni natinopan di bata gabi pasu-pasu. Tu sude tu portibion naong pinasaha ini bata. Takasdo ditilik diida di dulu di bata nuang dari bagas rohami. Masih dohonomu. Tong dohonomu naki tung pardenggan bahasa do jahuba. Belgado asini rohana tuau. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasat rohanami tuho di bagasat tikyo. Alatu macai takas do Tuhan di hilala rohanami pabahenamu. Itonga-tonga ni sudi padalal ni nguru namion. Oro Tuhan na parjulu tubuh senatinopa. Jala saluhut na adong di topa ho marhite-hite ho marhapatia tuho. Jala idong dihilal rohanami Tuhan marhite hatami ditopahulu saluhu na adong sadang natinopa o Tuhan nalai di tubuhon jolma aladang adong na majari natinopai anggoso marhite siako jala ima na huhilalahami satu bagasatikyo topahodo portibion saluhut pangisina itu pahodo hami Tuhan. Asa toktong ngulu nami makilalakon. Isi rohami. Isi roho Tuhan. Di tonga-tonga lipat dalan ngulu nami. Asa unang mago identitas nami sonat tinopa. Di tonga-tonga ni perotibyo. Asa unang murah-murah hami Tuhan. Upoda haliluon. Naboy masusai mengganggu haporsian nami. Alai huboto hame ma Tuhan kasih tongan na siya koi. Ala nunga o gabe sipalua namar mulu-mulu hame di sisik ni porotibyon. Jala tusima hame Tuhan marhapatean. Kung kami ng bangso batak na di pasadaho hame Tuhan Lebih bangso marga ng maragam-ragam gabi sada pamatangmu di tonga ni portibyon. Jala ido na hoko kami Tuhan di panidangyon nami. Panidangyon ni Huriam na madok iya Huria ima perpungan ni akana porsia di Yesus Kristus. Asa ido Tuhan merlapatam may na pamatang muluhami. Jaladang tersirak ko sian Huriai nang hami pribadi lepas pribadi. Ramotamu jala paso-paso mama Tuhan huriamon. Karuas ni huriam samlida dana sekolah minggu 1 na magurang. Perlu mo may di bagasan tikting na masa do akan ng masa na hubigi hami Tuhan. Paso-paso ma. Ruas ni huriam martabba di bagasa tikyon keluarga ni amang roidon muda julu buru silitonga na maringanan nuan di week eprata. Ang bijakon huriaon sadarion di permingguan manugot. Kung ni Tuhan nang akka las niroha anayang sipatu paun ni huriaon nang majalo paso-paso pardunga sa repion
Anak do boru ni huriamon Aldi Ronaldo Manik Sihotang. Anak niya maname Jampi Mandi Manik Sihotang inang Rumida boru sinaga. Toh orwana Winda boru silaban. Boru ni amang amsir silaban inang boru sinambila. Koma Tuhan dipatujulu nasida. Tonga-tonga niya kaulaw las niro hado ulaw ujuk pesta. Asa homa Tuhan dipangasahon. Unang mga sahu gugu doa kapikiran. Asa sikop jala bunuh ni gabe sadah pamujion di guarmu nabadiay. Hali Tuhan songunang kapertangyangan nanay sepatu paul ni huriaon. Homa Tuhan na makubasi marhita kanapo somdo akapesta gutilon. Nanay sepatu paul ni huriaon di bulan Oktober. Paso-paso ma Tuhan. Dia kapanitian na nuluhon ni ketua amang situa insiniru saragi. Asabu Tuhan marture saluhut nai jala patukko ni sian huasomma. Jala boy sudiros ni huriam marlas ni roh hamamu jido pasang poko di bagasan aka ulau do aka ibadah. Ali Tuhan bagasan tikyo penak pato paon ni huriau mamarhiti aka pengajar perguru malua. Rap ma naringoti aka persiapan nasida di aka persiajaran do akan humar tu siali Tuhan. Tentu udang mahami manangi-nangi. Doh mamutus soni aha makasih pada dion nami di saluhutna aka persiajaran do aka persiajaran nasida asalam tu di posna. Ali Tuhan pardengkan bahasa. Dari patupa huriam do di bagasa tiko minggi ekologi. Dalam nunggah hubegi hami bimbingan pastoral sian iduk ni huriam HKBP. Asalam bersiajar hami Tuhan la merawat alam. Pinaumat matutu Indonesia diri nami sadiri nang di lingkungan di gerejaon. Tonga-tonga ni na boy huraduti hami. Dohot akka sosialisasi na hubigi hami di bagas hati kion. Markite uluan ni huriaon. Oma Tuhan na patumuh-tumuhon ni sudi asalam apit jala martod di nang kakaulan nami La pature-turehon di tonga-tonga ni sudi kapar sombaon nami. Pargugoy mahami Tuhan. Laho mangulahu ni jala tongon di bagasan sadarion ali Tuhan. Nunga di patupa huriam ima kiris ni huriaon laho padorason pahatop pemai tuaka generasi naboy patongoton saluhutna kaperluan terlalu bimainang di aka identitas aplikasi ni tata ibadah do arta jemaat nabu wakses kami nabu hubere kami hatop yakka informasi nama perdomuan tu huriaon. So lima Tuhan nang karuas ni huriam na di bagasan nakaparsahiton nuaing. Di bagasan nakapemulihan na di rumah sakit. Tangammu na sunda badiay ma Tuhan. Lahu majama pamatang niya karuas ni huriami. Napasudorohanami Tuhan. Lenom muhamalumon. Hahipason. Toktong manasida marsihohot. Marsigatung tuho ali Tuhan. Di masa niya kapemulihan ni. So nang namarningot aka ulang tahun hasosorang tu portibio dohot pardunga saripion tong matuhat tuho hami pasahat to ni jala dohon naima tung parang dengan bahasa do Jehovah balgado asini roham ali Tuhan tuho mahu pasahat kami guriaon o sudia kapakubasyon na dohot nang aka hajuara bagason cida budabu parhepengon ni hurion ni Tuhan alanima Tuhan oma Tuhan na mga ramoti Mamasu-masu ruas ni huriamot Tuhan, aka arta nang linom itu nasida. Boy topi ko ni nasida Tuhan. Laho pagadahon harajamu marhiti aka kategorial di huriao. Boy pakyon namin noni. Masagihon. Laho parato barita nauli. Di tonga ni huriao. Nang diduru ni huriao. Atong ipagasa sa minggu 7 lalu Tuhan. Naposompa borhanton. Ruas ni huriam naro di bagasa tiko tu akka ulau nasida sa minggu 7 lanon. Pabor hak matuhan. Buhilalah kami pardengkan bahasa doho. Balgado asini roham. Borhat mahami manga saukom. Di bagasan kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin.